So hello donmar atum, kadokave aphan me aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo dei ho, kardom. So donmar atum, neli bangso video pi apot pusi kasemar ma patang thedi. Nanglitum sitame kadokave sitame social media along theklong thaipo, mate Facebook along, mate YouTube along sitame theklong thaipo. Athe pi apotlo, ining arong, ne ning arong ret patang thedi donmar atum. Bokolia mate Volongkom Aji along aron re pen kedo akeche kebi a Bihari aso atum aphan non abangke pini abangke eviction noklo, lasi neli tame nonsi mane news thekdun longlo mate live thekdun longlo, amatsi ning arongpik ano donmar atum, lasi me-ong chotlo laso asai keklem abangke dei lapen Karbi kachesong sitame chunponbomlo puke ning thelo neli sitame lapen non ladak detlo patangte non Kheroni mate Phelangpi along sitame ladak ta eviction po pusi ning chethelo prapjin pen. Ekdom ning arongpik ano lapuson lahai atum aphan plunglap nangji, ili Karbi si lahai adim along sitame do nangji, dode pusitame council atum si raipon nangpo lahai alongle phelang sitame dei, lasi ning arongpik ano lapen choro nangji lapuson asai, mane keklem mate labangso kachesong kepachun thek apot alanglitum kethe keding kachesong kejapon atum aphan sitame choro vek nangji lapen akehai Litsong Rongphar aphan ke choro si choro vek nangji donmar atum, la eviction lo ma hedi ning arongpik ano donmar atum, neke Volongkom Aji along eviction lo ma hedi, nanglitum koson lo, nanglitum hadak adung arai kedo atum, nanglitum ning arong re ma mate nanglitum kopilo kematha ke nanglitum hedi ning arongpik ano niksi alamthe dothulang pi apot ma patangte labangso akeche kebi atum aphan eviction lo plunglo sitame inut banghini a-Karbi atum bang ma labangso keche kebi atum aphan avarsai kacho-en unji mate tangka maha kacho-en unji athe aphan adim aklong keplek, adim aklong kepekthu kepadothuji pu lapuson sitame birta inut banghini a-Facebook achatai along sitame arjudun long dei, lasi lapuson abangke klemkledet si kemelo athe dak pen padolongle pusi keplunglo mati dei, tangte kopisi adim aklong kepekdunthu nanglang, tangka maha aphan lok kepathe nangnelo dei, chinlo bo, lasi mo ephrang ili si kesung kephoji, lasi non pensi labangso alam aputhak abang cheredun-et si keme mate cheredun mek si keme, chinlo bo, lasi Karbi put nangli jongsi Karbi nang-ok nangvi do pulo tangte labangso aparok keche kebi atum aphan adim aklong kepekji akam masi ave. Dak pen eviction lo pote pakat nang. Dak ako adim kepekdunthuji, nane longle bondok kachopithuji, konane longle list pen kepi patta list lahai klemthap klemphlo reno, lasi dak pen plunglo, ining aronglo lapen dak eviction lo, ining aronglo, la adim aklong keplekdunthu a-Karbi atum aphan sitame lapuson klemthulang mate latum aphan sitame eviction lap nangpo, latum aphan sitame keplung nangpo, latum aphan ta laso alogot si plungdun lap nangpo, latum aphan ta ahem aham pri lap nangpo, lapuson ko-an ne kachesong kachepaduk, ko-an ne kachesong, ko-an ne areng ahu keso atum ta dolo, kithi kejang atum sitame dolo, tangte kopilo non latum aphan plung-et aphi dak pen eviction lo, pini eviction lo, latum aphan ako adim aklong kepekthuji pu lason karjulong sitame do, lasi lapuson abangke klemkledet si kemelo, kadokave a-Karbi aphan sitame choningrilo, la chesong sitame la-an sose pangtang lonang lapen dak eviction detlo patangte Kheroni along sitame eviction po pusi ning thelo, eviction vek nangpo hadak sitame dei, eviction se pulo tangte lake chesongthu vek nangpo lapen chorolo akehai Tuliram Ronghang aphan sitame ladak Volongkom Aji along pini eviction lo apot lapen sitame Kheroni along sitame eviction po pusi ning thelo, lasi lapuson keklem thek apot alangli Tuliram Ronghang aphan sitame choro nangji athe son nang, mane Karbi kachesong along ardi nangkachepidun thek apot lapen eviction nangji pu kaningje pen non nang eviction apot alangliphan sitame choro nangji akehai Tuliram Ronghang aphan sitame dei lapen kechokche along an abangke mane ili sitame pudun nangpo, jongdun nangpo lapen non ason akemesen keklem along abangke choro nangji donmar atum kadokave sitame, ma kali ma neli mate neli kaningje chokche mate keli damde do pute nanglitum kadokave sitame nangdiya-ik tha dei lapen ning arongpik ano ne keli. Mane non news kethekdun along mate Facebook along, YouTube along sitame ketheklong ma hedi, ning arongpik ano eviction lo pu ma hedi, nanglitum koson lo donmar atum, nanglitum nangning arong ma arong re kadokave sitame comment along than pachini-ik tha dei ho. Tangte la-an melo mo kaprek a-video along chetong nang dei ho donmar atum, kardom.